Lyc 15 ac adnodau 1 i 16 ac meddai, yr oedd dyn a chanddo ddau fab. Dywedodd yr ieuengaf ohonynt wrth ei dad, yn had, dyro i mi'r gyfran o'r stad sydd yn dod i mi. A'r anodd yntau ei eiddo brynddynt. Chydig dyddiau yn ddiweddarach wedi newid y cwbl am arian, yn fidodd y mab ieuengaf i wlad bell, ac yno gwastraffodd ei eiddo ar fyw na Fradlon. Pan oedd wedi gwario'r cyfan daeth newyn enbyd ar y wlad honno, a dechreuodd yntau fod mewn eisiau. Aeth ac ymlynu wrth un o ddinasyddion y wlad, ac anfonodd hwnnw i'w geiau i ofalu am y moch. Buasai'n falch o wneud pryd o'r plisg yr oedd y moch yn ei bwyta, ond nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Mae Duw yn llawenhau pan mae un pechadur yn edifarhau. Beth yw edifeirwch? Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ateb y cwestiwn yna trwy gyfrwng y Dameg i ni'n edrych arni ar hyn o bryd. Ond cyn deall edifeirwch, mae'n rhaid i ni ddeall beth yw pechod. A nid jyst deall yn ein pen, ond rhaid deall yn y galon fel petai. Beth yw pechod? Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn darlunio i ni yn y Dameg elfennau o bechod. Mae e'n disgrifio dilyniant, dirywiad pechod. Mae e'n disgrifio pechod pawb. Pob pechadur fan hyn. Nawr bore yma, fe wedes i wrthyn ni fynd trwy'r adran, o fi di rannu trwy roi 6 eg. A edrychwn ni ar y cyntaf, gyda'n gilydd y bore yma, sef gwrthod. Gwrthod, a fe arhoson ni gyda y gair hynny, oherwydd roeddwn ni am bwysleisio i ni gyd, mae dyma sydd wrth braidd pechod. Dyma sydd yn esgor ar bechod. Dyma yw bechod. Dyma beth sydd yn wael am bechod. Gwrthod. Gwrthod arddel Duw. Gwrthod roi'r anrhydedd i Dduw. Gwrthod roi diolch i Dduw, fel mae Duw yn heiddi. Fel oedd y mab yn y Dameg, ddim am roi i'w dad. Just moyn cymryd y pethau oedd gan i dad, fel yna hefyd i ni. Dyn ni ddim am berthynas â Duw. A dyma drwg bennaf. Dim ots am bethodau eraill am y tro. Fe ddawn ni at hynny. Ond mae'n deillio fan hyn. Ni ddim moyn perthynas gyda Duw. Fel y mab sydd yn dweud i bob pwrpas, y gad fi fod. Mae'n well gen i bod ti'n farw na'n fyw. I ni yn dweud yr un peth. Mae'n well bod Duw yn farw. A gada ni fod, i fynd mlaen am bywyd. Ni'n digon hapus i fwynhau'r pethau mae e'n rhoi i ni. Ond ni ddim moyn yn ein bywyd ni. Ni ddim moyn rhoi'r gogoniant iddo fe. I ni wrthod ac i ni anwybyddu Felly dyna oedd y pen cyntaf bore yma. Gwrthod. Dewch i ni
gario ymlaen gyda ein pennau ni hyn o'r ail ben sydd gen ni yw gwrthgilio. Gwrthgilio. Nawr, dim backsliding, bys ni'n cyfeithi hwnna. Nid yn yr ystyr yna, fi'n meddwl. Ond just yn yr ystyr o gilio. Gwrthgilio. Just to leave. To flee. Troi cefn ar rhywbeth. Dyna beth yw gwrthgilio. Troi cefn. Nôl yn yr ailgydio gyda'r stori yn awr, gyda'r Dameg, adnod 12. Dywedodd yr eangaf ohonynt wrth ei dad fy nhad. Dyro i mi'r gyfran o'r ystad sydd i ddod i mi. A ranodd yntau, mae eiddo ryngddynt. Chydig ddyddiau yn ddiweddarach. Wedi newid y cwbl am arian am fidodd. Yma be yngaf i wlad bell. Fidodd. Fe gafodd i ddymuniad o ddiarth i dad, fel o'n i'n dweud ar y diwedd bore yma, byddech chi'n meddwl, ar ôl i'r dad wneud hyn, bydde fe wedi ail ystyried, bydde fe'n meddwl, wel, mae'n had i roi hyn i gyd i. Rwy'n moyn gadael y fath dad a hyn. Ond na, mae'n parhau gyda'i gynllun, gyda'i bwriad, ac yn i'n gweld beth oedd ei bwriad e. Nawr, ei bwriad e yn wrthod y tad ac yn dod â'i ddeisyfiad. Nid gofyn nath am yr arian mwyn creu rhyw busnes, mwyn helpu'r tad a'r teulu. Chi'n gwybod fel petai yn dweud, wel, fi'n gallu gwneud mwy i ti. Felly ro'r arian i fi mwyn i fi helpu enw da a teulu. Dim ond ni, dim o gwbl. Mae'n dod yn glir fod y moyn ymateb, fod y moyn mynd i ffwrdd. Mae'n radical. Mae moyn mynd ymhell, gwrthgilio. Mae'n moyn ffoi. Yn bell. Ychydig ddyddiau yn ddiweddarach. Sylwch ar hynny, ychydig ddyddiau yn ddiweddarach. Mae'n gwerthu popeth. Mae'n cymryd amser i, pan ych chi'n cael ystad, pan ych chi'n cael eiddo, mae'n cymryd amser i chi droi yr eiddo yna yn arian. Dyna beth oedd y moyn. Wel, ychydig ddyddiau. Mae wedi gwneud yn gloi. Fi jyst moyn troi'r holl bethau yma. Yr ystad sydd yn dod i fi, yr eiddo yma sydd yn dod i fi, y dreser yma sydd yn dod i fi. Wy'n mynd i gael arian mas yn y fe gloi achos fi'n mynd. Chydig ddyddiau yn ddiweddarach. Mae wedi newid y cwbl am arian. Ymfudodd y mab e i wlad bell. Mae'n mynd. Mae mewn hast. Ac mae'n naturiol mewn ffordd. Mae'n resymol mewn ffordd. Oherwydd os mae'n gwrthod perthynas i dad, pwynt cyntaf, wel, dydy ddim moyn aros yna ydy e. Os ych chi yn gwrthod perthynas gyda rhywun, ych chi ddim moyn aros gyda nhw. Mae'n well i chi mynd i ffwrdd oddi wrthyn nhw. Yn dydy e. Mae'n well yn bellhau. A fel hyn mae hi, gyda Pechod a Pechodau. Mae Pechodau wastad yn gwneud i ni ymbellhau oddi wrth Dduw. Mae Pechod wastad yn gwneud i ni wrthgilio oddi wrth Dduw. Mae nhw'n gyrru ni o Dduw. Jyst fel gyda Adag Efa yn yr ardd. Ar ôl i nhw'n gwympo am y tro cyntaf. Beth oedd y peth cyntaf? Cuddio. Dwi'n moyn bod gyda Dduw. Pan ych chi'n gwrthod Dduw, y peth nesaf yw gwrthgilio
Oedd i wrtho fe. Ti'n cofio geiriau proffwyd Eseia? Eich pechodau a sgarodd ynddo chwi a'ch Duw. Ysgarodd. Dwi'n ddim yn cor gair yna. Wel, hynny, dwi'n licor gair. Mae'n gair da yn rhan. Dwi'n sgrifio yn da. Dwi'n dweud yn dwi bod ddim yn licor gair. Dwi'n eiriau Gymraeg newydd fel ffocysu ac yn y fan. Ddim hwnna. Ond ysgaru. Mae'n rhywbeth disgrifiadol yn y gair. Ysgaru. Ysgariad. Mae'n rhywbeth wedi dod rhwng y cariad hynny. Yn pechodau ni sydd yn ysgaru oddi wrth Dduw. Weithiau mae pobl yn dweud, dwi'n teimlo'n bell oddi wrth Dduw. Wel, yn aml, mae hwnna'n wir. Dyna'r achos. Ac yn aml, dyma'r reswm. Rwy'n byg yn blaen. Mae oherwydd ein pechodau ni. Yn pechodau ni yn gwneud i ni. Pellai oddi wrth y Dduw. Oherwydd pechod i ni'n gwrthgilio. Trydydd, heno. Gwastraff. Gwastraff. Ar ôl ymfudo i'r wlad bell, fe wnaeth y mab ifanc. Chydig dyddiau ddiweddarach wedi newid y cwbl am arian yn fudodd y mab iengaf i wlad bell. Ac yno, gwastraffodd ei eiddo ar fewn afradlon. Fyw yn gwastraffus, dyna beth yw ystyr afradlon yn dyfed. Dyna mae'n air ni'n defnyddio, ond mae'n air oedd. Dad yn atgoffa ni, yn doedd e. Ni'n dweud bradu. Ni'n bradu beth bynnag, afradu. Byw yn wastraffus. Dyna beth mae Iesu Grist yn disgrifio yn glir fan hyn, oedd bywyd y dyn yma. Byw yn afradlon. Sylwch, dyw Iesu Grist ddim yn mynd i fanylion. Ddim yn mynd i fanylion fel does dim angen arno ni. Chybod, ddim yn mynd i ddweud wrthyn ni beth oedd hynny. Byw yn afradlon. Mae'r mab hynna pan dawn ni at y fe, cofiwch chi, adnod 30, fe'n rhoi dyma bach o fanylion i ni. Nes ymlaen fe'n mynd i ddweud, ond pan ddychwelodd hwn dy fab sy'n wedi difad eiddo gyda ffitainiau. Mae'n mynd i'r fanylion. Oedd e'n wir, ni ddim yn gwybod. Ffordd oedd y mab hynna gwybod, ond falle oedd e'n gwybod. Ond beth bynnag, mae'r arglwydd yn dweud, eiddo ei dad oedd e. Oedd ei dad wedi gweithio'n galed am yr eiddo yna. Oedd ei dad wedi etifeddu y pethau hyn dros cenedlaethau, siwr o fod. A dyma'r mab ifanc yn cael yr arian, a beth mae'n neud? Wastraffu e. Gwario fe i gyd. Byw yn wyllt gyda eiddo i dad. Wrth gwrs, mae llawer yn byw fel hyn yn llythrenol yn dod sef. Ond mae rhaid i ni gofio, peidiwch jyst meddwl yn llythrenol am y Dameg wrth gymhwyso fe. Mae yna bobl yn byw yn wastraffus gyda'i arian, gyda'i eiddo yn y fan. Ond mae rhaid i fynd ymhellach na yna yn does e, wrth i ni gymhwyso hwn i sefyllfa pobl. Mae pechod yn achosi i ni fyw yn wastraffus. A fel mi dweud, ddim jyst o ran arian i ni'n meddwl. Unrhyw fywyd sydd yn gwrthod Duw, ac i ni gallu byw yn ddigon barchus. Ond i ni'n gwrthod Duw. Duw ddim yn ymeddylu ni. Mor syml hynny. I ni ddim yn meddwl am Dduw. I ni'n gwrthod Duw. Unrhyw fywyd fyna, medd Iesu Grist, mae'n bywyd wastraff. Chyfo bydd y bobl yn syniad hyn, nhw'n jyst yn meddwl amdano fe. Bydden nhw'n codi eiliad.
Wel, does bosib bod pobl a dyn nhw ddim yn byw fel hyn. Wel, ydyn, medd Iesu Grist. Os nag yw Dyw yn ei bywyd nhw, os nag yn nhw'n byw gyda'r anrhydedd Dyw fel nhw, mae'n wastraff. Mae'n wastraff o fywyd. Does ddim elw iddyn nhw, a does ddim elw i Dduw chwaith. Wrth gwrs, iddo fe, yma, oedd e'n mwynhau. Oedd e'n cael pleser. Ac oedd e'n cael pleser. Ac, chybod, i ni'n dweud, mae pleser mewn pechod. I bwynt. I bwynt. Mae e dros dro. Mae pobl yn mwynhau hi heddi. Ddim yn dweud unrhyw beth ffôl, maen nhw yn mwynhau. Ond mae dros dro. A dyna sy'n bwysig ydy hwnna, dweud. Dweud sy'n sawl waith gwrando ar y teledu Steddfod arbennig. O'n i'n trio mwynhau. Dyna beth sy'n bwysig. Dyna beth sy'n bwysig yn y beth, mwynhau. Dyna'r motto dydy yma. Dyna sy'n bwysig. Mwynhau. Os ych chi, just mwynhewch. Beth bynnag chi'n neud, mwynhewch. Bobl ifanc, beth bynnag chi'n neud, just mwynhewch. Mwynhewch. Os nad yw Dyw yn eich bywyd, mae'n wastraff. Os yw Dyw yn rhoi doniau i chi, a ydych chi ddim yn defnyddio nhw ar ei glwyd, mae'n wastraff. Ddim elw. A mynd yn ôl yn dydi at Dameg talentau bydd ni'n ystyried rai wythnosau nôl. Cofio y talentau ar un yna, neu dim gyda talentau. Claddu. Wedyn pobl yn dweud, yn wedi ar ôl i bobl fawr, wedi dweud yn o blaen. Ond mae'n upsetio fi. Mae'r sôn sydd wedi marw, ond ges nhw bywyd llawn. Oedden nhw wedi mwynhau bywyd. Oedden nhw wedi mynd i gwahanol lefydd, weld y byd, ac yn y blaen. Os oedd ddim Dyw yn ei bywyd, mae'n wastraff. Dim elw. Drydydd oedd hynny, wastraff. Pedwerydd pwynt. Gwasgfa. Gwasgfa yw pan mae amser caled yn dod arnoch chi. Chi'n bod problemau. Calamity, crisis, rhywbeth fel yna yn Saesneg. Adnod 14, mae'n newid nhw, yn y stori. Pan oedd wedi gwario'r cyfan? Daeth newid enbyd ar y wlad honno. A dechreuodd yndau fod mewn eisiau. Lan at nawr, roedd y mab wedi bod mewn rheolaeth. Fe oedd yn rheoli. He was in control. Yn gwybod beth oedd yn neud, a ganddo fe gynllun. A lan at nawr wedi mwynhau hi, wedi cael beth mewn moyn. Ond mae'r arian wedi mynd, ond yn wath na hynny. A rhywbeth doedd e ddim yn gallu reoli yn dod. Meddy'r arglwydd. Fe ddaeth newid i'r wlad. Dim byd gyda fe. A dechreuodd fod
mewn eisiau. Ni'n symud ymlaen fan hyn, gweld ffrindiau, o ran yr egluro, o ran y cymhwyso, i ganlyniadau pechod. A dyma'r peth i chi, mae'n ganlyniadau i pechod. Mae'r Beibl yn dweud, bydd eich pechod yn siŵr o ddal land ych chi. Rhyw ddi. Pobl yn sylwi hynny, falle i chi ddim yn. Mae diafol yn mynd i guddio hynny wrthych chi, cymaint a mae'n gallu. Byddech chi'n mwynhau e? Byddech chi'n mwynhau e? Newch e? Byddech chi'n mwynhau e? Dwi ddim moyn dweud wrthych chi. Mae'n ganlyniadau i bechod hefyd. Cofiwch hynny tro nesaf, mae'n eich temtio chi. Dwi ddim yn gwybod beth yw eich temptasiynau i chi. Ond meddyliwch am hynny yn ystod yr wythnos. Pan mae'r diafol yn dod gyda'i temptasiynau. Ie, ti'n dangos yr abwyd i fi, Satan. Ond ti ddim yn dangos y bachyn. Ti ddim yn dangos y fagl sydd ti'n mwyn. Ti ddim yn dangos y canlyniad. Ac ni'n ffyliau i ni. I ni'n gweld y pleser. Ond ni'n anghofio bod yna ganlyniadau i bob pechod. Roedd mewn eisiau medd yr arglwydd. Ni hefyd ffrindiau, os dyn ni'n byw heddiw, byddwn ni'n dod i ryw bwynt lle byddwn ni'n mewn eisiau. Mae gwasgfeuon yn dod i bawb. Dros dro, fel wedi dweud, mae mwyniant pechod. Ni'n gallu mwynhau pechod. Mae dros dro. Mae yna ddydd yn dod lle i ni mewn eisiau. A newid. Be mae'n golygu? Wel, dyma beth fi'n meddwl o'r y gwasgfeuon, yr amseroedd o gyfynder, yr amseroedd yma o brofi sydd yn dod i ni gyd. Yn gwybod mae'n ymddangos fel bod yn fwy rai nag i eraill. Fi'n nôl at hynny wedyn. Ond mae'n dod i bawb i ryw raddau. Colled ariannol falle. Tostrwydd personol efallai. Tostrwydd rhywun arall, rhywun yn y teulu efallai. Rhywun yn marw. Ffeindio'ch hun bod chi'n marw. Newyn yn nhw. A sdim gyda chi, fel yma, sdim byd â chi, sdim byd yn y banc i ddelio gyda ge. Achos chi wedi gwasraffu eich bywyd a phobeth. Fel hyn mae'r arglwydd yn dweud mewn lle arall. Disgrifio'r un pwynt a'r glaw a ddisgynodd a'r llif ddyfroedd y ddeithant. A'r gwyntoedd y chwythasant ac a girasant ar y tŷ hwnnw. Ac y fe asyrthiodd ei gwymp a fi fawr gwasgfa. Amen. Gwallgofrwydd. Gwallgofrwydd. Wyth y gwallgofrwydd? Gwallgofrwydd yw insanity. Pan i chi ddim yn meddwl yn iawn. Lle chi ddim colli'ch meddwl, gallu i ymresymu. Gwallgofrwydd. 15. Aeth ac ymlymu wrth un o ddinasyddion y wlad ac anfonodd hwnnw i'w gyrïau i ofalu am moch. Beth dyle'r mab wedi wneud? Dyle'r mab wedi mynd sythre? Dyle wedi mynd nôl at ei dad.
ar y pwynt hyn. Mae mewn eisiau wedi gwario'r cyfan. Dyle fe wedi mynd nôl at ei dal. Nawr. Be nath e? Ymlynu wrth un o ddinasyddion y wlad. Ddim ffrindiau dy fe. Ffrindiau wedi mynd. Un o'r dinasyddion, rhyw ddyn, ond dwi ddim moyn gwybod dim byd am y bachgen neu'r mab yma. Mae'n i ariad bell i ffwrdd, ceri'r caeau i ofalu am moch. A chi gyd yn gwybod, i'r iddew, dim byd gwaith, ac ofalu am moch. So byddai'r bobl ddim yn deall hyn, ond byddai'r bobl yn gwrando wedi cael y pwynt. Os ydych chi'n gofalu am moch, wedi cyrraedd gwylod. Mae'n warth i ofalu am moch, fel moch yn hwnna i'r iddew. Ond dyma ni, mae'n mynd at y moch i ofalu amdano nhw. Ffrindiau, dyma'r pechod yn mynd i chi'n gweld, dyma'r cam nesaf. Mae pechod yn achosi ni fod yn wallgo. Nes i bod ar ein cymdeithas ni yn wallgo. Ddim yn gallu meddwl yn iawn. Mae bobl yn styfnig. Ein ni'n styfnig. Ein ni'n styfnig. Ein ni'n ddall. Ein ni'n mynd o'n cof. Dyma beth mae pechod yn ei. I ni. Pobl anwybyddu diw. Ond, mae rhywbeth yn digwydd rhyw gyfynder yn ei bywyd. Fel ni wedi disgrifio. A maen nhw'n cael ofon. A maen nhw'n beth da. A beth maen nhw'n neud? Ydyn nhw'n troi at Dduw? No. Maen nhw'n troi at rhywbeth arall. Twp. Fel rhyw syniad newydd sydd yn troi lan. Neu maen nhw'n troi at ddiod. Neu'n troi at gyffuriau. Neu rhyw grefydd newydd, neu beth bynnag yw. Un o ddinasyddion y wlad. Oherwydd, mae pechod yn ein wallgo. Falle bod rhywun yma heno, na chi'n wallgo. Chi ddim yn meddwl yn straight. Falle bod rhywun yn gwrando ar hyn dros y we. A wy'n disgrifio chi wallgo. Dewch ni gyrraedd yr chweched ar ola. Dyma hyn i gyd yn glanio lan. Gwai. Gwai. Gwai yw treni. Pan i chi mewn cyflwr diflas. Camlyniad hyn. Aeth ac ymlynu wrth un o ddinasyddion y wlad, ac anfonodd hwnnw ef i'w gaeau i ofalu am y moch. Mi asau'n falch o wneud pryd o'r plisg yr oedd y moch yn ei bwyta. Nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Dim ond sut mae'r mab oedd wedi cael magwriaeth mor dda, mor freintiedig yn gorffen gyda'r moch yn dymuno byda'r plisg. Yn debyg mae'r plisg oedd rhyw ffrwyth yn o'r rhyw goeden. Ond mae dim ond moch oedd yn cael ei byda. Hynny oedd yn beryglus i pobl i byda. Yn wenwynig i pobl. So oedd ddim yn gallu, ond oedd yn dymuno byda hon, cymaint o newid, cymaint o eisiau oedd arno ni. A neb
neb yn rhoi iddo fe. Wedi cyrraedd y gwaelod. Ynddi? Mae ar fi'n marw. Yna mae'r arglwydd yn disgrifio. Dyma sydd yn digwydd, chi'n gweld ffrindiau. Dyma effaith pechod yn ôl yr arglwydd Iesu Grist. Dyma beth sydd yn digwydd i bywyd rhywun sydd yn gwrthod Duw yn ei bywyd. Bywyd sydd heb berthynas fywiol, real a Duw. Os ydyn ni'n pellhau oddi wrth Duw, os ydyn ni'n gwastraffu pethau mae Duw yn rhoi i ni, dyma sydd yn digwydd i ni. Dyma ble byddwn ni'n glanio y lan. Mewn gwau, mewn gwarth, mewn cywilydd. Mae gan bechod cyflodd. Mae pechod yn talu ni. Cyflog pechod yw marwolaeth. Nawr, cyn cwblau. Fi am ofyn ateb y cwestiwn hyn. Fi wedi cyffwrdd â fe bore yma heno wrth fynd trwy. Fi jyst moyn gwneud rhywbeth yn gyr cyn i ni ddod i ben. Ydy Iesu Grist yn disgrifio pawb fan hyn? Ydy Iesu Grist yn disgrifio pawb yn y mab a fradlon? Ydy e'n disgrifio chi? Ydy e'n disgrifio fi? Wel, falle, nid ni mae e'n disgrifio. Ond, mae'n rybydd i ni, achos i ni gyd, yn gallu mynd ffordd hyn, os ych chi'n meddwl, brydewch am ei, os ych chi'n meddwl, ond dwi byth yn mynd i bod yn hyn, ych chi'n wrong. Achos does dim hawl yn un ohono ni i feddwl, na fyddwn ni byth yn cwympo ac yn mynd i ffwrdd yr hyn. Yn rhywun sydd yn tybied ei fod yn sefyll mewn bob. Bydded yn ofalus meddyliad. Ac eto ffrind. Mae yn ddisgrifiad o bob un ohono ni. Mab y fradlon. Mae yn ddisgrifio ni gyd. Chi'n gweld ffrindiau, mae 6 eg yma yn berthnasol i ni gyd. Nid jyst o ran y rybydd wi newydd roi. I ni gyd yn gwybod am y mwch a'r cibau neu'r plisg fel mae e fan hyn. Falle dim yn allan o. Falle chi'n gwybod dyn ni ddim wedi bod yn y gwter yng Nghastell Nedd. Falle dyn ni ddim wedi mynd i'r eithaf o ran, chi'n gwybod, rhyw ddibyniaeth a rhyw sylwedd. A dyna i ni'n meddwl amdano fe, yndyfe? Dyna'r disgrifiad siŵr o fod sydd gyda ni. Fel wedi dweud, ni'n meddwl am rhywun sydd yn allanol wedi cyrraedd y gwaelod. Ni'n meddwl am John Newton. Neu ni'n meddwl am rhywun sydd â rhyw dystiolaeth anhygoel. Ble oedden nhw, math o beth. Na. Dyma ni ddim yn wir amdano ni. Ond yn fwy cynnil. Yn fwy parchus. Ni'n gwybod. Wel, fi'n gobeithio yn bod ni. Fi'n gobeithio yn bod ni. Ni'n gwybod am beth yw ei fod gyda cibau.
ni'n gwybod beth yw am fod yn bell. Ydych chi? Ni'n gwybod am adeg pan oeddwn ni'n bell. Ni'n gwybod am gyfnodau o wallgo. Ni'n gwybod am adegau pan i chi fwng wallgo. Ie. Ni'n di bod yn meddwl yn iawn. Fel wy'n dweud, nid yn y llanol. Bydde rhywun yn edrych arna i ddim yn gweld hynny. Ond yn y galon. Yn y galon. Yn y galon. Mae'n ein a ni. A fralon. Fel y mab. Mae'n o'r myndau ni'n canu yn aml yn dweud fel hyn. Golchwyd Magdalene am yn asedd i'r wyn. Mae'r mynydd hwnna mynd syth at yr rhai ni'n meddwl am, fel y fradlon. Fel y rai oedd wedi gwneud smwn a llwyd. Fel y rai wedi gorffen yn y gwter fel petai. Ond mae'r emyn ymlaen i ddweud, ni ddim yn canu'r penillyn, achos mae sawl mwy o benillion yn y gwreiddiol gan yr emynydd. Golchwyd Saul o Darsus. Saul o Darsus. No, doedd e ddim fel mae'r Magdalene. Doedd e ddim fel mae'n asedd i. Oedd e'n gryfeddol. Saul o Darsus yn dod e. Oedd e'n Pharisiaid. Oedd e'n gallu dweud ddim. Wedi gael bai yna fe. Na llanol. Mae'r emynydd yn dweud golchwyd Saul o Darsus. Achos oedd e'n afradlon. Achos oedd e wedi cyflawni'r 6 eg, neu cyrraedd y 6 eg yma hefyd. Felly ni gyd yma. Ni gyd yma. A fi moyn dod nôl, pryd bynnag, i ateb y cwestiwn beth yw wedi feirwch. Achos dyna'r cwestiwn. Ond lle ddim aros, allai hefyd rhywbeth, achos falle hwnna rhywun yn gwrando. Ac i chi'n gwybod, wy'n gobeithio, bydde dim byd yn rhoi mwy o bleser i fi, na fod rhywun yn gwrando ac i chi'n gwybod, fi yw e. Fi yw'r dyn yma. Mae'r 6 eg yma'n wir amdana i. Beth dwi'n ei? Wel, yn syml iawn, i ni'n gweld bod ni'n wallgo. Na beth gweld ni, dynta, a tro nes y gobeithio. A phan ddaeth ato i mewn Iesu Grist. Yn dod i weld ni'n wallgo. Beth yna'r byd dwi'n neud? A phan ddaeth ato i, mae'n rhaid i chi weld hynny. Ffrindiau. Gweld bod chi'n wallgo. Ac wedyn troi. Dyna ei wedi feddwl tro. Nôl at yr adran a bwch yma. Nôl at yr emyn. Trowch. O di Israel, medd. Pam y byddwch y feirw? Why will you die? Pam eich chi'n dewis marw? Pam eich chi'n dewis aros gyda'r mwch? Trowch a byw. Amen.